Hola, soy Loki. Tengo poco tiempo en esta casa y desde mi llegada ya estaba romba. Supongo que la compraron porque era con la esperanza de tener un poco de ayuda en casa. ¿Cómo nos cambió la vida? Nos ayuda a recoger todos los pelitos que tiran cada vez que camino. Es una maravilla. ¿Por qué la recomiendo? Porque todos esos pelitos quedan dentro y la casa casi está como nueva. Bueno, al menos por un rato. Adiós. Rombo la verdad no me encanta, pero nos ayuda mucho.